Teker kaulâ ta' patè poso, ya, maca shalawat. Ya, udah, udahlah, udah. Diem dulu. Sampè' èghâmbhârraghi sareng Imam Busiri, sareng Imam Al-Barzanji, maaf. Kadhi ponapa alam sadhâjâ panèka bhunga tor jembhâr. فاهتز العرش طربا واستبشارا. Kadhi bhunga bân jembhâr aras ghunjeng, aras bergetar. وازداد الكرسي هيبة ووقارا. Sedangkan kursi atambâ malona, atambâ todus, atambâ sengkana dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. وامتلأت السماوات أنوارا. Sedangkan langngè' panèka penno kalabân cahaya. ودجت الملائكة. Sadhâjâ malaèkat padâ griyungan. Napa sè èbâca? Maca tahlil, maca tamjid, maca istighfar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Nèka sowarana malaèkat-malaèkat sè padâ at-takbir, at-tasbih, at-tahmid, baca istighfar di masa detik-detik kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi. Mon kaulâ bân sampèyan nèka jembhâr bhunga, na'-kana' noro' jembhâr bân bhunga karena memperingati kelahiran Rasulullah, mungkin ini satu bukti bahwa kita cinta dan dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi. Betapa banyak manusia, bahkan mungkin miliaran, sè cè' ta' tao rassana aèdhing lekka bahwa ada junjungan agung terlahir ke alam bumi, sedangkan kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, mulai nè'-kènè' kadhi ka'dinto, ya, sering jembhâr karena rawuhna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah adhâbuwâghi, "Man ahabbani kana ma'i fil." Orèng sè lebur cinta senneng ka sèngko', èkabhârengnga ghu'-lagghu', ètontona ghu'-lagghu' bân sèngko' dâ' ka alam sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Rasulullah sebagai penyelamat bagi kita. Allah Ta'ala tegas adhâbuwâghi dalam Al-Qur'an, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Katakan, Muhammad, jika engkau betul cinta pada Allah, fattabi'uni. Mara nèndhâ sèngko'. Apa katanya? Nèndhâ Rasulullah. Yuhbibkumullah. Niscaya kamu juga akan dicintai oleh Allah. Coba jawab, kaulâ bân sampèyan kennal enten ka Pak Apel? Kenal. Kenal ta' kenal? Kenal. Ka Pak Mudin kenal ta' kenal? Pak Mudin kenal enten ka kita? È kamma ka Pak Mudin mangkèn, bân? Kamma Pak Sirat, kamma. Wah. Kaulâ bân sampèyan kennal ka Pak Mudin, Pak kenal, pernah kennal ka kaulâ. Tapè coba tanya'aghi, kaulâ bân sampèyan kennal ka Pak Bupati. Pak Bupati bâ' kennal kaulâ bân sampèyan? Oh, perlu dipertanyakan ghâllu, begitu, ya? Kaulâ bân sampèyan kennal ka Bu Khofifah, gubernur. Napa Bu Khofifah kennal ka kaulâ bân sampèyan? Belum tentu. Napa-napa polè ka presiden? Napa-napa polè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kita cinta, belum tentu kita dicintai oleh Allah. Kuncinya, dâ' kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuhbibkumullah. Mon kaulâ bân sampèyan kenceng nèndhâ Rasulullah, dijamin akan dicintai oleh Allah. Siap ta' siap nèndhâ Kanjeng Nabi? Siap ta' siap nèndhâ Kanjeng Nabi? Jawab, siap ta' siap nèndhâ Kanjeng Al-Qur'anna sareng Allah Subhanahu. Nèndhâ'âna apana? Tèngka. Mulai dâri sè nè'-kènè' bhâi ghuru ta' osa sejarah. Kaulâ bân sampèyan èajhâri sareng Rasulullah mon ngangghuyâ sandal dâri sè kanan kaadâ'. Dâri sè kanan? Bânnè bâ' polè solopan. Sè kanan kaadâ', kalabân niat ittiba Rasulullah sallallahu, è dâlem atè, karana niat ittiba èsto dâ' ka Rasulullah, masang sandal, bânnè bân solopan sè kanan kaadâ'. Dinah tekka' sè kaadâ', ketemu kaadâ', itu dulu pasang jâ. Karana napa? Ittiba Rasulullah sallallahu, Masya Allah. Nèka implikasinya, karena kan manggil kan, jhâ' nèka kabudi ghunana. Nalèkana masang kalambhi dâri kanan kaadâ'. Coba kaulâ tanya ka sampèyan, ghellâ' masang kalambhi nèka dâri kamma kaadâ'? Ongghuwân. Sènga' jhâ' lè-kaloppaèn. Ya, sè kanan kaadâ'. Mon ngompa' dâri tanang sè kanan, bânnè karena budaya, tapè karena èsto nèka èajhâri sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka, kaulâ sè ghi' ta' kellar mangkèn. Kanjeng Nabi nèka mon adhâ'âr, ambu sabellunna kennyang. Nah, kaulâ ghi' ta' kellar lagi. Mon ta' lè-lè Kanjeng kaulâ ta' ambu. Kaulâ mon sampèyan kan. Sobung dinten lagi. Oke. Sebelum kenyang betul, Rasulullah berhenti. Ternyata kalau kesehatan memang seperti itu. Dhâddhi mangkèn nèka panyakèt adâ' macem, ngara' mungkin pola ngakan, pola dikabbhiyaghi, ta' iyâ? Cè' korang nyaman, èberri'in Eka, èberri'in Masako, èberri'in apa polè? Micin, macem, gitu. Saèngghâ kenyang betul. Mangkana mon Rasulullah nyontoè, ghi' ta' kenyang betul, Rasulullah sudah berhenti. Ya, torè nèka pon ngacè-ngacè nèka, ya. Ta' mangkèn pola mè' lagu nèka, pangaraè lagi, ya. Rasulullah manabi adhâ'âr atas tiga jari. Nih, tello'an. Artèna napa? Ompa'na pakènè. Walaupun ta' sampè' tiga jari, lèma' ta' napa pokok pakènè. Sebab maknana nèka, oke? Rasulullah hidup di sana, makanannya roti. Biasa makan dengan tiga jari. Mon pas odi' kennèng kanja, makan tajin, dhâ'âr tajin, masa? Tidak mungkin. Tapi maknana sakonè'. Ya, marilah manabi kaulâ bân sampèyan ta' bisa meninjau seluruhnya, kantha tello'an jâ' kayu bâktona dâ'-adâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, è dâlem nalèkana ngènom nèka Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mon ngènom nèka ngisep rabu sadhâjâ. Tello kalè. Bânnè ètèndhâk, blek, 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 kassa' ka Suryati. Nèka kaulâ kèya lanjutkan. Ta' patè bisa, ya. Korang kaulâ sè lagi. Nah, sampè' lastarè adhâ'âr, maca alhamdulillah. Niat ittiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Carana asarèn tèdung, gitu. Rasulullah nèka ngadhep kiblat. Mèrèng kanan. Mèrèng kanan madhep kiblat. Dalam ilmu kesehatan ternyata memang harus begitu. Sebab jantung kaulâ bân sampèyan bâdâ neng kiri. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan mèrèng kiri, berarti jantung capo' cèccè'èn. Mon capo' cèccè'èn, detak jantungnya kurang normal. Penyempitan pembuluh darah, darah tinggi, dan semacamnya. Dhâddhi mon ittiba Rasul, insya Allah selamat. Amin, Allahumma. Dan hal-hal yang lain yang mungkin tak bisa terangkan di mangkèn, sebab nèka pon para sadhâjâ, roh gilir benar kan? Ta' osa sè kèra sè nèka, nèka, torè-torè, gitu, gitu. Mon Adhâ'ârrâ maca bismillah. Lastarèna maca alhamdulillah. Iniyatin ittiba' Rasul, bukan budaya, bukan kebiasaan. Kèng isbah dâ' ka Kanjeng Nabi. Oh, mon sè jârâ-jârâ bilâ kalomban samsè kellar aè, lè. Coba mon Kanjeng Nabi asholat malem, la ghârâ-ghârâ bettessa, la ghârâ-ghârâ soko. Mon kaulâ bân sampèyan bâli sè laèn. Kodhu rèng ampon masa sè ta' ghârâ-ghârâ bettessa, ngghi, lè? Menapa jam 9 nang ghârâ-ghârâ? Jangan, ya, sè rajâ sè kènè' bhâi ghâllu. Dan kaulâ ghi' bhuru lastarè maca tentang fadilana orèng maca Al-Qur'an. È kassa' bâdâ kissa. È kissa sakonè' bhâi. Berapa kalimat? Bâdâ nyamana Sayyid Abu Bakar, menjelang wafatnya, ètangèsè bân keluargana, terutama sareng tarètan binèna, "Ka', jhâ' dina'aghi engko', Ka'. Engko' ètètèp ka sapa bâ'na, Ka'? Jhâ' ellor matè, Ka'." Anjâ'ân Sayyid Abu Bakar, Lè'. Bâ'na pasabbhâr, bâ'na bân engko' ètètèppaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâ'na jhâ' nangèsè engko', tapè tangèsè bâ'na dhibi'. Rowa coba nangèng paddhu abâssaghi rowa. Nènèng kassa' bâdâ lèncak ampar, dini bâdâ Al-Qur'an, tasbih lengkap dengan sejadah. Napa dhâbuna Sayyid Abu Bakar? Neng è tempat rowa, engko' la marè ngatammaghi Al-Qur'an 18.000 kalè. Berapa, berapa? 18, eh? Coba ètanya'aghi ka sampèyan. Ompama pernah pa' mangkèn nèka ka omor, ètanya'aghi berapa kali hatam Qur'an? Tarèng pahimu saja, Bapak. Tarèng, tarèng, mandhâr-mandhâr bâdâ ghunana kalomban sampèyan pasang program. Al-Qur'an panèka 274 halaman. Kenapa? 274. Pagi torè baca satengnga. Satengnga, sakaca, sore sakaca. Ghu-lagghu sakaca, lem-malem sakaca. Berarti bân arè bân sampèyan salèmpèr. Mon ollè 270 arè, Al-Qur'an ampon sedhengan sataon 365. Berarti ghi' karè 95 arè lagi. Èjamin kaulâ bân sampèyan hatam Al-Qur'an tiap taon, tiap taon hatam, memang karena 270 ampon hatam, 95 engko' bhâi sempengan. Pola entar ka ka'emma kaloppaèn, memang kalakowan berrâ' kaloppaèn. Bân manabi hatam Al-Qur'an, jhâ' cokop lagi kan An-Nas. Saamponna An-Nas, maca polè dhâri adâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dzalikal kitabu la raiba fih. Sampè' ghân makra pertama. Ma'lè bân sampèyan tagghâ'-pegghâ' nyamana sè ngatammaghi Al-Qur'an. Pola ètontut omor nèka kaulâ bân sampèyan ètanya'aghi bân malaèkat, èpaca'lobât omorra. Selama odi' kaulâ èghuna'aghi kaangghuy ngatammaghi Qur'an. Tekka aku niat salembâr saarè samalem. Kan pun coba dikejauh, lagi dah. Tempon pangalengan. Hadanallah wa iyyakum ila subul salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa, doa, doa. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Wassalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Wassalatu wassalamu alaika ya Nurullah. Allahumma ijma' bainana wa baina rasulika karim. Allahumma ij'alna tahta liwa'ihi yaumal qiyamati sakirin. Allahumma ij'alna ilal haudi waridin, wa ilal jannati dakhilin, wa anin nari najin, wa min Sudah. Dapat berapa ini? Waduh, dapat berapa kamu, Rai? Cukup banyak. Dapat apa kamu? Ikal-ikal dapat apa? Dapat apa? Betul kada? Oh, oh, oh. Hilang. Mungkin, mungkin, mungkin. Berantem, bro. Udah apa, Lek? Ah, iya. Iya, Bu. Rai, Rai. Ghâddhângnga, Rir, ghâddhângnga, Rir, ghâddhângnga, Rir. Ghâddhângnga.